Раҫҫей халӑхӗн пӗрлехи ҫемйи. Ҫакӑн пек ятпа халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗнче Чӑваш Енре чаплӑ фестиваль иртрӗ. Ҫак кун Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗ наци халӑхӗн элчисем пуҫтарӑнчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Авалтан пыракан ал ӗҫӗ, халӑх апат-ҫимӗҫӗ, наци тумӗ. Уявра курса тӗлӗнмелли пайтах пулчӗ. Фестивале хутшӑнакансем пӗр-пӗрин культурипе паллашнисӗр пуҫне ӗмӗрсен хушши никӗсленнӗ туслӑ ҫыхӑнӑва сӳнме памасса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хӑнасемшӗн Чӑваш Ен иккӗмӗш кил пулса тӑчӗ. Паянхи кунпа кӑна мар, ытти уявсенче те тӗл пулатпӑр, пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳретпӗр. Акатуя пирӗн пата, унтан ыран парсан тутарсем патне ҫӳретпӗр. Ҫавӑн пек вот питӗ лайӑх, пӗрле лайӑх пурӑннинчен ним те ҫитмест. Чӑвашсем вӗсем ҫавӑн пек, эпир пурте мӗнпур тӗнчипех сапаланнӑ, эпир интернационалистсем, и ҫавӑнпа эпир пире, пирӗн пата ытти халӑхсем те туртӑнаҫҫӗ. Пӗрле эпир питӗ лайӑх, мирлӗ те туслӑ пурӑнатпӑр. Фестиваль вӑл юлташсемпе тӗл пулни, ӑшӑ сӑмахсем, парнесем ҫеҫ мар. Уявра пысӑк пӗлтерӗшлӗ калаҫу та хускатрӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем республикӑри этноконфессионаллӑ ҫыхӑну пирки те чылай калаҫрӗҫ. Наци культурисем мӗнле аталанаҫҫӗ? Ламран лама куҫса пыракан йӑла-йӗркене упраса хӑварас тесен мӗн тумалла? Тӗрлӗ конфессисем пӗр-пӗринпе мӗнле шайра, тачӑ ҫыхӑнура-ши? Ҫак ыйтусен хуравне тупни вара тӗрлӗ наци ҫыннисен хушшинче йӗркеленнӗ туслӑ ҫыхӑну шӑпине татса парать терӗҫ ҫавра сӗтеле пухӑннисем. Халӑх пуянлӑхӗ культурӑна упрама пӗлнинче. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрин йӑла-йӗркине, культурине тытса пырас ӗҫре кашнин пысӑк витӗм кӳмеллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин ӑслӑлӑхпа гуманитари институчӗ ҫулсерен ирттерекен социаллӑ ыйтӑмсен пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх республикӑра пурӑнакансен 80 проценчӗ тӗрлӗ наци ҫыннисене хисеплет, вӗсемпе туслӑ ҫыхӑнура пурӑнать. Фестиваль гала-концертпа вӗҫленчӗ. Тӗрлӗ наци халӑхӗн пултарулӑх коллективӗсем пӗр чӑмӑра пухӑнчӗҫ. Искусство чӗлхине лайӑх пӗлекенсем пӗр-пӗрин пуян культурипе паллашрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш культурине упрас ӗҫре пысӑк витӗм кӳнӗ хастарсене алла ҫыхмалли сехет тата хисеп хучӗсем парса чысларӗ.